Laengz zingh hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh aengx duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux cing Ziouv. Ih hnoi gengh a'hneiv haic, buatc mbuo bieqc taux siang-hnyangx, buatc dauh dauh wangc siangx, dauh dauh mienh njang a'hneiv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh haic. Buatc mbuo nyei biauv hlo gau yiem maengx orqc. Liuz mv baac ih zanc mbuo mv duqv yiem, mv baac mbuo yiem naaiv yaac yietc norm daaih longx haic nyei, dongh ceng Tin-Hungh yiem naaiv gengh longx haic. Mbuo duqv daaih yiem naaiv, duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh a'hneiv gau. Laengz zingh. Liuz, a'hneiv mbuo bieqc taux siang-hnyangx orqc, dauh dauh yaac wangc siangx, yaac maaih nyungc horpc zuqc jangx. Laengz zingh haic Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Yie yaac a'hneiv gauh lorqc, liuz wuov mbuo aengx duqv buangh doic. Mv lauh mbuo yaac aengx duqv wuov, faaux naaiv daaih wuov duqv buangh meih mbuo yaac duqv oix taan deix Ging-Sou, mv baac yie ganh mv maaih cong-mengh, yaac mv maaih wuonh zaang, hnyouv zoih yaac mv maaih, jangx-fingx yaac mv maaih. Mv baac laengz zingh mbuo daux gaux weic jienv. Liuz nor ih hnoi a'hneiv haic nyei aengx duqv buangh mbuo muoz-doic yietc zungv. Yiem ga'nyiec mienh maaih daaih nyei fai? Ganh norm jiu-baang mienh gorngv maaih daaih nor sung buoz oc. Maaih daaih nor yaac laengz zingh a'hneiv nduov. Mbuo nyei yietc zungv jiu-baang, mbuo nyei hmuangv doic benx yietc zungv naaiv benx mbuo nyei hmuangv doic ih hnoi. Bieqc taux siang-hnyangx mbuo maaih nyungc horpc zuqc jangx orqc. Liuz nor mbuo mangc taux deix naaiv sou lo haaix orqc, mangc taux deix naaiv deix jauv. A'hneiv nyei zipv muoz-doic daaih taux caux jienv mbuo juangc jienv hoqc naaiv deix sou. Yesu dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc orqc. Maaih deix yie mborqv yie ziouc janx-nzaangc nyei jienv hnangv yie ganh, yie maiv haih doqc orqc, mv baac mbuo ganh mangc mbuo ganh haih doqc deix. Liuz aac, maaih nduqc diuh jauv hnangv orqc. Maaih nduqc diuh jauv hnangv haih mingh duqv, haih duqv njoux, haih bun mbuo mingh duqv njoux. Maaih nduqc diuh jauv. Yo^han Sou 14 zaang da'hmz da'luoqc yiemc bun mbuo mingh duqv njoux. Lungh ndiev naaiv jauv camv haic, maaih ziex baeqv ziex cin nyungc jauv, mv baac maaih nduqc diuh hnangv bun mbuo haih mingh duqv taux lorz buatc Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen weic mbuo baamh mienh, cingx daaih mbuo haih lorz duqv buatc diuh jauv. Tin-Hungh zeix ziangx mbuo nyei maengc bun mbuo daaih liuz nor, mv baac Yesu mv daaih, Tin-Hungh mv bun Yesu daaih nor, mbuo mv haih, mbuo lorz mv buatc diuh jauv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih dorh mbuo, bun mbuo haih lorz duqv buatc diuh jauv, haih mingh duqv taux lorz buatc Tin-Hungh. Gengh longx haic. Ziex baeqv nyungc wuov zienh, ziex baeqv nyungc, ziex baeqv nyungc jauv, ziex baeqv cin nyungc jauv. Maaih ziex nyungc camv haic, saauv mv hingh. Mv baac mbuo wuov lorz buatc naaiv nduqc diuh jauv hnangv orqc, haih dorh mbuo mingh duqv taux dorngx. Wuov deix naaic cuotv liuz mv diuh jauv naaiv, wuov deix naaic camv haic, mbuo mingh mv taux dorngx. Mbuo yaac zuqc nongx-nongx mangc nyei. Gorngv mbuo lorz buatc mv diuh jauv nyei mienh zoqc nyei, dangh mbuo mangc jienv mingh orqc. Liuz mbuo mangc deix Ging-Sou ndaangc, yie oix gorngv siepv nyei, yie gorngv diqv dien diqv dien hnangv liuz nduov, yie mv haih gorngv camv nor, gorngv diqv dien hnangv liuz mbuo ganh bieqc hnyouv. Liuz maaih nduqc diuh jauv hnangv orqc, bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo nduqc diuh jauv hnangv, hnangv jaax gorngv nor, maaih nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh duqv taux hnangv. Mv baac mbuo mangc diqv dien Ging-Sou yiem naaiv Yo^han Sou 14 zaang da'hmz da'luoqc yiemc orqc, da'hmz yiemc gorngv, Tomatv mbuox ninh, Ziouv aah! Yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Laengz zingh mbuo daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo aengx duqv taux singx dinc fu-sux Ziouv, ceng Ziouv. Yie mbuo dor-ziec haic zanc yie oix yiem Ziouv nyei nza'hmien oix taan deix Ging-Sou, mv baac yie ganh maiv cong-mengh, maiv jangx-fingx. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie yaac dorh jienv yietc zungv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc, Ziouv aac. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih lorz duqv buatc diuh jauv mingh. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zanc norm ziouc lengc jeiv nyei ziangh hoc tov fungx bun Ziouv. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh oc. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh. Tov matv yaac naaic gaax ninh oc, naaic gaax ninh oix zuqc hnangv nor hiuv duqv ninh mingh haaix. Liuz da'feix yiemc wuov Yesu gorngv oc, baac yie mv gorngv aqv, liuz mbuo ganh hiuv duqv nyei diuc aac. Tov matv naaic ninh, ninh hnangv nor mbuox, weic zuqc ninh yiem tin-dorngh njiec daaih, ninh dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv. Mbuo a'hneiv haic weic gorngv Tin-Hungh mv bun Yesu njiec nor, mbuo mv haih mingh mv taux naaic aqv. Laengz zingh ninh dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Mbuo kaux ninh nor, mbuo mingh duqv taux wuov. Gorngv mbuo mv kaux nor, mbuo mingh mv taux oc. Yie gorngv diqv dien dien mingh hnangv oc. Yie yaac oix gorngv nangv nyei liuz aqv. Deix Ging-Sou yie hietv jienv naaiv, dangh mbuo aengx duqv doqc nor, mbuo aengx doqc jienv mingh, zorqv fiev cuotv liuz doqc jienv mingh. Liuz Yesu yaac dongh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei nyanc hopv oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbuo caux, heuc mbuo caux ninh juangc yietc dauh Singx Lingh. Maaih yietc dauh Tin-Hungh, maaih yietc dauh Yesu, maaih yietc dauh Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh. Laengz zingh Tin-Hungh bun Singx Lingh caux mbuo, dorh mbuo, tengx mbuo. Gorngv mbuo mv caux ninh juangc Singx Lingh, mbuo mv haih. Mbuo dauh dauh mienh naaiv qiemx zuqc Singx Lingh oc, qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo mangc deix Ging-Sou yiem naaiv E^fe^so da'feix zaang da'hmz da'luoqc, da'feix zaang da'feix yiemc, da'hmz da'luoqc yiemc. Yiem naaiv yietc zungv yie die oix gorngv deix oc. Mbuo doqc deix ndaangc, doqc daaih mangc liuz mbuo daaih, meih mbuo tengx jienv caangh laangh, tengx jienv hnamv, tengx jienv corngh oc. Dangh mbuo mbuoqc yie, yie gorngv mv zuqc nor mbuo ganh tengx mbuox yie. Da'feix yiemc, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Meih mbuo tengx jangx jienv oc. Da'hmz yiemc, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc dauh, nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Da'luoqc, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Liuz, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh. Singx Lingh naaiv, mbuo sienx kaux ninh, mbuo yaac qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh nyungc-nyungc mbuo yaac qiemx zuqc Singx Lingh tengx mbuo. Gorngv mbuo mv kaux Singx Lingh, mbuo hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor. Mbuo qiemx zuqc kaux Singx Lingh. Kaux Singx Lingh, Singx Lingh tengx mbuo yiem, Tin-Hungh tengx mbuo, tengx jienv mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo baamz nyei zuiz za'gengh hlo haic. Ninh zungv tengx mbuo njunh jienv tov Tin-Hungh. Ninh gamh nziex gau mbuo nyei zuiz, ninh zungv gamh nziex gau Tin-Hungh. Ninh zuqc njunh jienv tengx mbuo tov Tin-Hungh weic zuqc mbuo baamz zuiz daaih. Gorngv mbuo ninh mv tengx mbuo tov nor, mbuo hnangv nor, mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Yesu. Hnangv nor ninh se daaih, Tin-Hungh daaih bun yietc dauh Singx Lingh njiec daaih tengx mbuo. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv naaiv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Cingx daaih mbuo qiemx zuqc Singx Lingh caux mbuo yiem, yaac qiemx zuqc yietc nyungc haaix nyungc, maaih lamh hnamv nyei dorngx. Deix daaih yie aengx gorngv taux dien oc, maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo dauh dauh mienh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv taux. Maaih lamh hnamv, maaih norm dorngx maaih lamh hnamv mbuo mv hiuv taux. Mbuo kungx hiuv duqv mbuo guangc mienv, guangc ndutv mienv, biaux ndutv mienv liuz, mbuo mv gamh nziex mienv daaih muoqv mbuo. Mbuo hiuv duqv dongh naaic nduqc nyungc hnangv. Mbuo kov sienx nyei ziouc mbuo mv hiuv duqv taux. Maaih lamh hnamv maaih nduqc norm dorngx hnangv nor. Ih zanc mbuo hiuv duqv oc, maaih nduqc norm dorngx mbuo maaih lamh hnamv. Ih zanc mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh naaic, mbuo qiemx zuqc maaih lamh hnamv nduqc norm dorngx haaix ndau, mingh duqv taux Zaangc Diex wuov, yiem tin-dorngh njien-youh nyei dorngx, maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo yaac sienx nyei jauv nduqc nyungc doz hnangv, nduqc nyungc doz, yaac aengx maaih nyungc wuom, jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz, mbuo dauh dauh mienh naaiv qiemx zuqc jiex wuom nyei leiz. Gorngv mbuo mv jiex wuom nyei leiz, mbuo yaac maiv haih caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo jiex wuom nyei leiz ninh beiv taux mbuo bieqc wuom, bieqc ga'ndiev wuom, mbuo aengx cuotv daaih. Mbuo zorqv mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-sin, loz-hnyouv biopv njiec wuom, mbuo aengx nangh cuotv daaih caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaic se gorngv zuqc maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, maaih nduqc nyungc doz mbuo sienx, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih liuz, ninh oix mbuo maanc mienh dongh mbuo sienx kaux ninh, oix ei ninh nyei za'eix zoux, ei ninh nyei za'eix muangx ninh nyei waac, muangx ninh nyei leiz, muangx ninh nyei diuh diuc jauv. Mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv muangx nor, mbuo mingh mv taux oc. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv dongh wuov mbuo mangc, mbuo eix duqv mangc, mangc, mbuo fiev jienv Singx Lingh tengx mbuo njunh jienv tov Tin-Hungh wuov, mbuo mangc yiem naaic oc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv zeiz maaih Tin-Hungh daaih nor, mbuo baamh mienh naaiv mbuo kouv haic, mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo aengx mangc gaax da'nyeic kang oc. Yie oix gorngv siepv nyei gorngv jienv mingh. Nyungc zeiv maaih yietc nyungc yietc diuh jauv oc, maaih nduqc diuh jauv hnangv, haih mingh duqv taux, haih mingh duqv siangx, mingh duqv cuotv siangx. Mingh duqv cuotv siangx hnangv nor, maaih yietc diuh jauv mingh duqv cuotv siangx. Se gorngv mbuo naaiv zinh ndaangc mbuo biaux Janx-Saalaav oc, mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo maaih deix corc hiuv nyei, maaih deix nor mv hiuv. Mbuo biaux Janx-Saalaav naaic gengh biaux gengh kouv haic, zunc jienv mingh, ninh mbuo zunc jienv daaih, mbuo biaux jienv mingh, biaux taux jiex ndaaih. Yietv jiex ndaaih nor, mbuo bieqc nzangv jiex ndaaih biaux ndutv mi'aqv. Se gorngv mbuo mv bieqc nzangv jiex ndaaih nor, mbuo biaux mv ndutv. Mbuo daaih yiem wuov zuqc daic fai zuqc ninh mbuo zorqv fai zuqc kouv hnangv nor, biaux duqv cuotv siangx hnangv nor. Caux naaiv maaih yietc diuh jauv mbuo biaux duqv cuotv siangx weic Tin-Hungh dorh mbuo, tengx mbuo, bun Yesu njiec daaih njoux mbuo cingx daaih biaux duqv cuotv siangx, biaux ndutv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, biaux duqv cuotv nzengc oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Da'yietv nyungc, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, yaac sienx kaux yie. Sienx kaux yie haaix dauh? Yesu. Yie, ninh gorngv Yesu. Liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux Yesu. Da'faam nyungc, yie se dongh zien, yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Da'feix nyungc, Yesu se dongh zien leiz. Da'hmz nyungc, yaac dongh ziangh maengc. Da'luoqc nyungc, cuotv liuz kaux yie, yie naaic Yesu oc, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen bun dorh mbuo mingh, dorh mbuo hiuv duqv taux mbuo zien-zien nyei sienx kaux Tin-Hungh, zien-zien nyei sienx kaux Yesu. Yesu dorh mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Cuotv liuz Yesu, maiv haaix dauh dorh duqv mbuo mingh. Mbuo mv kaux Yesu, mbuo mingh mv taux. Yesu yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Mbuo kaux ninh nor, mbuo mingh duqv taux Zaangc Diex wuov oc. Laengz zingh liuz mbuo aengx mangc jienv mingh. Liuz mbuo mangc gaax, oix zuqc, oix mingh oix zuqc guangc nqoi. Oix mingh oix zuqc guangc nqoi oc. Maaih ziex nyungc oix zuqc guangc nqoi nyei jauv gengh camv haic, mv baac yie gorngv diqv dien naaiv ndaangc hnangv liuz, deix dangh maaih nqa'haav. Yaac yie gorngv diqv dien beiv taux mbuo mingh beiv liangv nyei beiv diqv dien hnangv. Mbuo mingh zoux cing-jaa nor, mbuo hnangv haaix nor, mbuo zoux cing-jaa naaic mbuo zuqc zuqv jienv siang-lui siang-hoc, buix jienv siang-jorngx oc. Gorngv mbuo daaih zuqv jienv mbuo nyei loz-lui houx, tuqv nyei buix jienv jorngx-huv, mingh taux gaengh ndaangc hnangv nor. Mingh taux gaengh ndaangc, baav gaengh ziangh jun dangv jienv mv bun bieqc. Meih naaic laih hlopv haic mv bun mbuo bieqc. Weic haaix diuc? Zorng-zuqv mv puix mienh, mv puix ninh mbuo, mv puix duqv zipv meih bieqc wuov gu'nyuoz zoux cing-jaa, mv zuqc puix mv duqv. bieqc ninh mbuo cing-jaa yinh caux bieqc Ziouv nyei hnaangx. Cingx daaih ninh zorqv meih dingh jienv wuov, wuov nzunc hnoi meih oix zuqc hiuv duqv aqv. Meih haaix nor hiuv? Meih zuqc nzuonx mingh nzaaux nzengc sin, njiec nzengc lui-houx, zorqv meih nyei siang-jorngx buix jienv lui-houx, lui-houx huv, lui-houx tuv guangc nzengc, zorqv meih nyei siang-jorngx buix jienv, zuqv jienv siang-lui taux gaengh ndaangc. Ninh zieqv mv duqv nzunc. Ninh zieqv mv duqv, ninh heuc meih bun meih bieqc. Mbuo baamh mienh fih hnangv nzengc. Hnangv naaic mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, Wan zuqc dorngc nor dorngc tov zuiz. Liuz aac, mbuo oix mingh tin-dorngh nyei jauv mbuo oix zuqc mangc gaax hnangv haaix nor. Mbuo mangc gaax mv deix Ging-Sou. E^fe^so Sou da'feix zaang 22, 23 yiemc ninh gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. 23, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang daaih, siang nyei daaih, zeiz nyei fai? Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, dongh mbuo kouv sienx nyei ziangh hoc, yie haaix zanc yaac gorngv nyei oc naaiv, mbuo kouv sienx nyei ziangh hoc mbuo gengh a'hneiv gau sienx daaih, mv baac mbuo lauh lauh daaih lauh daaih, liuz ziang naaic aengx leih go, leih go maaih hnyouv aapv eix nduov jienv mbuo mingh. Liuz ih zanc mbuo yaac oix zuqc aengx bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang daaih. Mbuo leih go Tin-Hungh weic zuqc maaih aapv eix nduov mbuo. Mbuo yiem baamh gen naaiv camv nyungc haic oc. Aav dangh mbuo aengx buatc buatc jienv mingh. Liuz yie gorngv diqv dien nyei naaiv ndaangc oc, nyungc-nyungc se gorngv mbuo mv goiv mbuo, mv bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, mbuo haaix nor haih duqv bieqc taux tin-dorngh? Mbuo mv haih mingh mv taux. Cingx daaih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang-zeix daaih. Siang-zeix daaih yaac gorngv taux jang mbuo oix zuqc jiex wuom nyei leiz wuov. Yie aengx gorngv diqv dien jiex wuom nyei leiz. Se gorngv haaix dauh mv gaengh jiex wuom nyei leiz wuov, qiemx zuqc jiex. Mbuo faaux jienv sou mbuox ninh mbuo, zoux gong mienh naaiv maaih ziex dauh sou-biuv, mbuox ninh mbuo faaux jienv mbuox taux diex hnoi Yesu pa'nangh zipv wuov, mbuo aengx mingh jiex leiz yiem huaav. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc jiex leiz, qiemx zuqc kaux Tin-Hungh, qiemx zuqc caux Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc nangh, juangc maengc ziangh. Cingx daaih aac, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Liuz yaac ih zanc mbuo zuqc aengx bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, bun mbuo zeix siang daaih, bun mbuo tengx mbuo bieqc taux siang-hnyangx, maaih siang-ziangh maengc, maaih siang-cong-mengh, maaih siang-wuonh zaang, maaih siang-baengh orn, siang-nyungc zeiv, tengx mbuo, bun mbuo haih henv jienv faaux, tengx mbuo tipv mbuo sienx fim, tengx mbuo haih henv faaux daaih, goiv siang-nyungc zeiv, duqv siang-baengh orn mingh, siang-fuqv siang-loqc mingh. Hnangv naaic mbuo zuqc wuov bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Liuz mbuo aengx mangc deix taux naaiv oc. Yesu dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv oc. Ko^lo^si da'faam zaang da'feix yiemc, Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Zeiz fai? Giduc dongh zien mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh mv bun Yesu njiec taux baamh gen daic weic mbuo, maaiz mbuo nor, mbuo zuqc Saadaan ndoh jienv oc. Mbuo yaac mv maaih mbuo nyei zien ziangh maengc. Yie naaiv yie ganh gorngv dien bun mbuo muangx, yie naaiv se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, yie daic mingh lauh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh yie haih Tin-Hungh gau. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih maengc corc souv jienv naaiv wuov duqv gorngv deix taux Ging-Sou bun ninh mbuo. Yie mv maaih Tin-Hungh nor, yie mv maaih maengc yiem naaiv, mv maaih Yesu, yie mv maaih maengc yiem naaiv. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie maaih maengc yiem naaiv nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc souv jienv yiem naaiv, caux jienv mbuo muoz-doic yietc zungv dauh dauh mienh naaiv qiemx zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. A'jang Jiem Hinv fin-saeng ninh yaac njaaux taux mbuo, taux gorngv taux wuov mbuo dauh dauh mienh horpc zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac dangh nqa'haav yaac aengx mbuox aengx gorngv camv deix oc. Nqa'haav mv joux naaiv maaih yietc joux, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Naaiv jouh naaiv gengh ndo haic nyei waac, za'gengh ndo haic nyei waac yaac za'gengh haiz maiv duqv ndo gau bun mbuo. Taux mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex, tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex, Yesu daaih zipv mbuo mingh nyei ziangh hoc, mbuo caux jienv ninh hinc cuotv, mbuo yaac caux ninh juangc njang-laangc, longc ninh nyei njang-laangc caux jienv ninh hinc cuotv. Hnangv naaic nor, mbuo dauh dauh sienx nyei mienh aah, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, yaac ziepc zuoqv nyei gan ninh mingh oc. Mbuo mangc gaax dieh kangv oc. Oix zuqc bieqc wuov dauh gaengh. Oix zuqc bieqc wuov dauh gaengh. Dauh gaengh naaiv wuov, dauh gaengh naaiv gaengh hepc haic nyei gaengh oc, hepc haic nyei gaengh. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Deic-Bung wuov ninh mbuo norm ziangh hoc zinh ndaangc lauh haic oc, gengh loz-hnoi ninh mbuo yietc norm mungv naaic hlo gau ninh mbuo zoux laatc weih gormx nzengc aqv. Weih gormx nzengc zoux yietc dauh domh laatc gaengh hietv jienv wuov, baac mv bun mienh nyei naaic bieqc, zoux dauh gaengh faix nyei bun mienh nyei naaic bieqc, dauh dauh mienh nyei naaic bieqc. Taux ziangh hoc ninh mbuo buon gaengh mbuo mv duqv bieqc. Liuz naaiv yie yaac beiv taux norm dorngx hnangv, beiv diqv dien taux naaic hnangv. Mbuo mingh Tin-Hungh nyei guoqv, mingh Tin-Hungh nyei tin-dorngh daaih hnangv nor fih hnangv nyei. Mbuo mangc gaax Ging-Sou. Matv^taai Sou da'7 zaang 13, 14 yiemc oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yaangh nyei. Yaangh wuov dauh gaengh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Da'14, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yaangh nyei. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc nyei. Zeiz nyei fai? Mbuo lungh ndiev maanc mienh naaiv camv gau, mv baac lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc nyei. Mba'hnoi yie mbuo nzunc mbuo mi'aqv. Mba'hnoi yie mbienv lorz buatc daaih mbuo nzunc mbuo mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv, maaih diqv dien hnangv, zoqc gau. Hnangv naaiv se daaih jangx jiex mingh fin-saeng yaac gorngv taux mbuo oix zuqc zunh kuv fienx horpc zuqc zoux nyei, mbuo zuqc zoux jienv mingh, zunh jienv mingh yaac haih zoux duqv mbu'ziex, mbuo zuqc zoux jienv mingh, haih daux gaux, haih fongc horc nyaanh, haih zoux nyungc mbuo yiem Tin-Hungh nyei qaqv mbuo zoux jienv mingh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih aengx haih lorz duqv dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh haih daaih caux jienv mbuo juangc jienv mingh. Yiem baamh gen naaiv nyungc-nyungc yiem nzengc mbuo nyei hnyouv, nyungc-nyungc yiem nzengc mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv. Yie naaiv ih zanc naaiv gox daaih fungx daaih gengh naaic waaic nyei jauv, longx nyei jauv, nyungc-nyungc naaic yiem nzengc nqorngv-famv. Mbuo zuotc ih zanc zuotc siang mungv hec maiv zuotc mv duqv, wuov deix yiem nzengc mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih zuqc aengx zorqv bun Tin-Hungh tengx mbuo guangc, tengx mbuo zorqv cuotv. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nor, mbuo mv haih, mbuo ganh zorqv mv cuotv aqv. Hnangv naaic cingx daaih gorngv bun Tin-Hungh tengx mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Hnangv naaic mbuo zoqc haic, mbuo yangh diuh jauv mienh zoqc haic, mbuo zuqc lorz, oix zuqc dorh jienv mingh tengx mienh, aengx zuqc aengx tengx mienh bun Yesu aengx zuoqc ninh mbuo nzuonx. Dongh camv haic mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo korv-lienh haic ninh mbuo, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei kuv fienx gormx lungh ndiev wuov norm ziangh hoc Yesu nzuonx aqv. Yesu taux ziangh hoc Yesu nzuonx aqv. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Mangc gaax Yo^han Sou 14 zaang da'2 yiemc. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox jiex meih mbuo mi'aqv, mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Mangc gaax, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zuqc sienx. Hnangv nor ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx mi'aqv. Ninh njiec taux baamh gen daic nziaamv liouc cuotv, maaiz mbuo zuiz, nzaaux mbuo zuiz, dorh mbuo nzuonx daaih. Ninh aengx mingh liuc leiz dorngx daaih bun mbuo yiem. Mbuo gengh a'hneiv haic, mbuo gengh a'hneiv haic, oix zuqc ziepc zuoqv nyei mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux wuov dauh gaengh. Liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Yie jangx zuqc zinh ndaangc mienh gorngv zuqc jorm fin-doh biouv. Mingh taux norm dorngx nor mbuo mv zuqc njormh oc. Mv baac yie gorngv deix dien ndaangc mbuo aengx mangc jienv dien norm dorngx mingh mangc gaax. Liuz, haaix dauh buatc jiex yie yaac buatc jiex Zaangc Diex. Yo^han Sou 14 zaang 7, 8, 9 yiemc. Filipv gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Tov meih bun yie mbuo buatc Zaangc Diex oc. Buatc liuz yie mbuo hnyouv ziouc nqaai aqv, hnyouv nqaai aqv. Hnangv haaix nor? Yesu caux ninh yiem jienv nyei hnangv haaix nor? Yesu gorngv, Filipv aah! Yie caux meih mbuo yiem lauh haic aqv. Meih corc maiv gaengh hiuv yie fai? Maiv gaengh hiuv duqv yie fai? Haaix dauh buatc jiex yie yaac buatc jiex Zaangc Diex. Hnangv naaiv meih weic haaix diuc gorngv, Tov bun yie buatc jiex, buatc Zaangc Diex? Mbuo baamh mienh maiv hiuv duqv taux Yesu. Filipv ninh baamh mienh oc, ninh buatc Yesu yaac maaih orv maaih nziaamv. Ninh mv hiuv duqv Yesu zoux doh mienh. Weic zuqc Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, cuotv seix yiem baamh gen, benx doh, yietc dauh doh mienh, mv baac benx mbuo baamh mienh maaih orv maaih nziaamv, maaih sin hnangv mbuo nzengc mi'aqv. Filipv cingx daaih maiv hiuv duqv taux, maiv hiuv duqv taux Yesu se dongh benx doh mienh, maiv dauh mv hiuv. Ninh cingx daaih heuc naaic mbuox Yesu, mbuox Yesu, tov Yesu bun ninh buatc Zaangc Diex. Yesu gorngv, Yie daaih Zaangc Diex, yie yaac Zaangc Diex. Meih buatc yie yaac buatc Zaangc Diex, meih buatc Zaangc Diex buatc yie. Weic zuqc Yesu ninh daaih yiem Zaangc Diex daaih, ninh daaih benx doh mienh. Liuz Filipv yaac maiv hiuv duqv taux, mv baac Filipv nqa'haav daaih hiuv duqv taux, o, hiuv duqv se buatc meih naaiv benx buatc Zaangc Diex oc. Mbuo baamh mienh ih zanc naaiv yaac fih hnangv nyei. Mbuo hnangv haaix nor haih buatc Zaangc Diex? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv Zaangc Diex? Mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo mv buatc jiex, mv buatc jiex ninh, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yie ganh yie jangx duqv yietc nyungc. Yie buatc norqc baeqc nyei ndaix jiex gu'nguaaic lungh. Yie zieqv duqv, o, naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo buatc naaic nor mbuo jangx duqv Tin-Hungh, jangx duqv Tin-Hungh zeix daaih, mbuo yaac buatc jiex Tin-Hungh. Liuz mbuo ganh yaac dongh Tin-Hungh zeix daaih oc, mbuo yaac oix zuqc jangx taux. Liuz nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih. Meih mbuo buatc jiex Tin-Hungh nyei hmien nyei fai? Maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh nyei hmien? Gorngv mbuo mv buatc nor, mbuo nongx-nongx mangc, nongx-nongx mangc mbuo buatc aqv. Baac yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh nyei hmien yiem yietc buonv sou meih yietv koi daaih i bung hmien yiem jienv naaic mbopv baeqc zaeng-zaeng nyei. Meih caux ninh gorngv waac, meih caux ninh jiu tong, dongh naaic aqv Tin-Hungh nyei hmien. Meih caux ninh jiu tong, meih hoqc ninh nyei waac, meih hiuv duqv ninh nyei leiz, mbuo sienx yietc nyungc doz dongh naaic aqv. Mbuo nongx-nongx mangc, nongx-nongx zieqv, meih mbuo jangx duqv, meih mbuo hiuv duqv. Liuz dongh naaic mbuo zuqc mingh zieqv duqv mbuo yiem baamh gen ih zanc nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem haaix mbuo mangc mv buatc, mbuo buatc ninh zeix nyei ga'naaiv mbuo hiuv duqv mbuo buatc jiex ninh aqv. Liuz nor mbuo aengx mangc gaax da'nyeic kang oc, yie oix zuqc gorngv siemv nyei mingh. Liuz za'gengh, oix zuqc za'gengh hiuv Diex wuov diuh jauv. Liuz Yo^han Sou 14 zaang 7 yiemc, se gorngv meih mbuo za'gengh hiuv duqv yie, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie nyei Die. Yangh naaiv jiex meih mbuo hiuv duqv ninh, meih mbuo yaac buatc jiex ninh aqv. Zaang yie gorngv liuz oc, deix naaiv. Liuz Yo^han Sou 14 zaang 3 yiemc, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo mv maaih hneiv fai? Mbuo mv maaih hneiv fai? Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh maaih nduqc dauh, maaih nduqc diuh jauv, maaih nduqc dauh daaih dorh mbuo hnangv. Mbuo jangx yie gorngv mbuox mbuo wuov, taux mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex, Ziouv Yesu hinc cuotv daaih dorh jienv mbuo mingh mi'aqv. Dorh ninh njang-laangc, mbuo yaac caux ninh juangc jienv njang-laangc. Gengh ninh mbenc ziangx dorngx ninh aengx daaih dorh mbuo. Gengh a'hneiv gau, ninh mbenc ziangx dorngx ninh mv daaih nor, mbuo haaix hnoi norqc duqv taux? Mbuo mingh mv taux oc. Ninh mbenc ziangx dorngx ninh cingx daaih aengx daaih dorh mbuo. Dorh mbuo, mbuo mingh duqv taux aqv. Ninh mv daaih dorh mbuo nor, mbuo mingh mv taux. Mbuo za'naaic yiem haaix? Zuqc yiem Baamh gen mbuo yaac maiv hiuv duqv dorngx oc. Daaih maaih Tin-Hungh dorh mbuo, maaih Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo zaux gaux dorh nyungc mingh haaix yaac baac, mingh haaix mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei jauv. Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo yienc mbuo nyei jauv, tengx mbuo, bun mbuo haih baengh orn nyei mingh, njien-youh baengh orn nyei mingh ziux goux jienv mbuo. Liuz aac, ziangx aqv oc. Liuz nor, yie aengx maaih diqv dien sou yiem naaiv. Liuz aac, mbuo aengx mangc gaax mv deix i buo yiemc sou hnangv nor. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Ninh mbuo naaiv zanc-zanc buangh zuqc hnyouv huaang hnyouv nzauh, buangh zuqc sic gengh kouv haic, gengh gamh nziex haic. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, mbuo ziang naaic yietv daux gaux, mbuo ziang haih kuh yiem, hnyouv baengh orn nyei kuh yiem, gengh haih hneiv haic, maaih dorngx kaux. Se gorngv mbuo mv maaih dorngx kaux nor, mbuo gengh kouv haic, gengh nzauh haic. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Ko^lo^si da'3 zaang 14 yiemc, Weic maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Zeiz nyei fai? Jangx maaih deix sou yie mv jangx gorngv oc. Liuz jiex daaih buo norm อาทิตย์, maaih haaix dauh gorngv nyungc, maaih haaix dauh gorngv nyungc. Maaih dauh gorngv taux guaih gorqv fin-saeng mingh lorz Yesu. Se gorngv Yesu mv njiec baamh gen, mbuo mv duqv oc, mbuo mv hiuv oc. Aengx maaih dauh aengx gorngv, lengc jeiv nyei dorn ceix lengc jeiv nyei gorn. Lengc jeiv nyei gorn bun mbuo cingx daaih haih lorz buatc gorn-baengx, lorz buatc sienx kaux Tin-Hungh, lorz buatc Tin-Hungh. Aengx maaih dauh aengx gorngv, dunh yunh nyei hnamv, dunh yunh nyei hnamv, dunh yunh nyei hnamv. Dongh naaiv aqv, nyungc-nyungc sic benx nzengc yietc norm hnangv. Naaiv deix yietc zungv sic benx hnamv mienh nyei sic, haih benx dunh yunh nzengc tengx mbuo, bun mbuo wuov haih kaux duqv wuonv Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv maaih dorngx kaux. Liuz mbuo mangc, haiz mangc diqv dien naaiv, jang mbuo doqc jiex daaih oc, doqc jiex daaih wuov, yie oix bun mbuo jangx taux naaiv deix yietc zungv jauv, dongh mbuo sienx kaux nyei, mbuo sienx kaux ninh nyei jauv. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux Ziouv Yesu. Yesu dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Yesu, mbuo mv haih mingh mv taux Zaangc Diex wuov. Za'gengh oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nyei. Dauh dauh naaiv mbuo ziepc zuoqv nyei zuqc fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei hnyouv mingh bun Tin-Hungh, fungx nzengc mbuo nyei lingh wuonh bun Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih haih dorh mbuo mingh duqv taux wuov. Cuotv liuz mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv haih mingh mv taux. Da'yietv nyungc mbuo aengx kaux Singx Lingh oc. Singx Lingh naaic mbuo zanc-zanc qiemx zuqc ninh. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv benx ninh nyei singx dinc, benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo zuqc fioux njang bun ninh yiem, mbuo mv duqv bun aapv eix yiem, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo, aapv eix caux jienv mbuo yiem oc. Jang yie gorngv wuov norm wuov yiem naaiv, yiem naaiv ga'ndiev naaiv. Mbuo jangx gaax mv deix naaiv haaix dauh gorngv daaih. Naaiv deix naaiv Tin-Hungh bun naaiv deix buo dauh fin-saeng, bun buo dauh zunh doz mienh, bun buo dauh ninh nyei sai-gorx gorngv liuz daaih. Za'gengh zien haic, naaiv deix zungv za'gengh zien haic oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bieqc taux siang-hnyangx, njiec taux dauh dauh nyei hnyouv, yienc siang-hnyouv yienc siang-eix lorz Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Laengz zingh camv oc mbuo. Laengz zingh camv haic liuz mbuo daux gaux oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en, ih hnoi tengx jienv bun yie mbuo hoqc taux maaih yietc diuh jauv, maaih yietc diuh jauv yietc norm dorngx haih mingh duqv taux Zaangc Diex mbuo hnangv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen weic yie mbuo baamh mienh, yaac maaiz yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx, tengx yie mbuo haih biaux ndutv dongh zuqc hoic zuqc kouv diuh jauv, tengx yie mbuo biaux ndutv naaiv diuh jauv mingh. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex. Ih hnoi nyei yietc zungv Ging-Sou tov Zaangc Diex ceix bun dauh dauh, tengx dauh dauh haih bieqc hnyouv. Tov Ziouv bun Singx Lingh tengx jienv yiem naaiv mingh taux norm hnyangx bieqc taux siang-hnyangx daaih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix bun ninh mbuo yietc zungv oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh haic Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.